Pulote ladak settlement office kadokave record lang nangpo, amen komatne amen si dolang. Pulote ilitum bor-i nangji, je nephu bodnam det na, nephu amen klang det na ti ho pu abang le kachitherak nangji kalo nanglitum Rongpi asor ta. Je dak ke nephu longle kejor along amen klang ham pu la abang matha ri. Hala amen keklang pen do hala nangli khei athe hala ke mo rat ta nangli klem jongsi ahokpet, nangli ning matha jongsi ahokpet lote hala abang rat ta Karbi akhei ta idiat i. Te ning chirui kedo kenangsot. Mistake keklem detlo, ahut ke longle kejor lote ansi ke mo district dunjui pu abang chinine dole. Longle kejor lote amuka Rongpi hem asor longle si dun choji bo. Mane ko abang XYZ si nam choji bo. Pu abang si matha rong. Ta pini arni an ke example ke chepaklang et nangnelo, chini etlo. Longle kejor mane alongri dunjui. Nangli halaso longle chiri ingkoi chiri pharo isi longle jor detlo. Ladak ke nangli alang pai ingkai chenlo, ba JCB pen boundary hu chenlo. Hadak lutdam chok si nangli marthu irong chengcheng irong, hadak thudam pong-i pu ke hala aphan. Hala nangchinilo nangliphan masi neli si longle jor ta neliphan nangnep chek hala. Kelutdam-i aphan ta permission nangke. Laso aphan si longle kejor ke. Longle kejor ke la poisa kopi ma itum chepalar detlo. Halaso longle ke alang helo malik lo, sovereignty amalik pulote lake abhilu chiri si, suri ingkoi pu abang kalilo hala ke. Hala dak ke along konglong kongthai ta banglo. Dak ke charlin chok ta banglo. Che ekdom bek chemachar phak ta banglo. Dak ke nangli right avelo mane dongdam kut longlelo je. Ako nangli dongdam ista bang amalik hala nangli kejor amonit bang do nang. Lasi nangli laso right ta pidetlo. Amat pini arni kopilo ma jorchet, jorchet, jorchet. Ma la don ingkoi nanglitum la Kara arong la do chom pen abahere ke nane chudam kok thai. Bisa sete to nangtum chelang edra. Halaso Sigun arong, halaso Pharkong arong. Non amat neli nang order pipo hala amistri rok dam pong tha. Nangtum hanang ne buncheng. Arong ke nanglitum arong lo. Don ningkan pharo hini pen arong lo. Apoisa ta husu ta suri ingkoi ta ave bon. Ha 1980, 90 ahut along ke. Oh, sitame jo damjuilo, anke ladak ke nelitum an ta nang undun dun. A-ijot ke nelitum Karbi atum ta nangdun tuilo, ne nanglitum ta neli kechokche along nanglitum ta ijot ke nangdun toilo. Lasi non abang ke itum ke kachingrum henlo jakong lo. Itum akhei isi chingrum pakka nangpo. Amonit do tingai nangne keklem dam bang pharo isi an ta chok. Bang pharo isi an ta itum abang klem unji pin nang, klem unji. Chitun rut nang, klem unji. Asai langpon pakka nang. Kara arong pini signboard e-lo, itum target en nang. Je Kara arong angbong, itum bong pharo pho Karbi jok. Konat alongle pone de, chinine dolo lagi. Solar alongle along tong jok dam lupji ne. Ha, solar ta Nagaland border protection aphan pulo mati di. Lasi protection pulote rat le protect achok lo mati. Isi alam lo. Hadak tong jok dam lupji ne. Konat ne Dudu colony tong jok dam lupji ne. Khan bosti tong jok dam lupji ne. Chinine dolo anta de. Itum ke non solom jui, itum ke klemlo. Akimi aphansi klemdun, nangli ning diri. Rong asor, rup asor aphan ta ning pa-oi po nangne. Non son chethan chimung pen isivet ajakong hoi pen la arjap ma. Athe rong asor aphan ta chongthu jonglo, inut bak, inut ta vangpo, Diphu pen vangpo, gari bahari Bolero, Scorpio. Ya, ne gari ason thakthak Tata Harrier. Si alam lo di, vangpo, chosma ki nang thai clear po. Nangtum, "Eh, ko sarbura, eh, ko rong, eh, ko sarbura, eh, ko." Amen nang endai le hete. "Eh, sarbura jak la sui nang tin." Kevang ke te keson lo kevang ila, ko bang. Kachidam thui ke sial ason lo. Kekap thui bang. Kevang ke ne henlo boss lo, arlo kedo ta ne lok si hele supply bang. Ne si pangreng bang lo, ne guard jo lang ta. Police ta ne kenam der lo. Laso system pensi kevang kevang ison kehoi amen si hisap ne ilitum chini lo. Kevang ke ekdom la te keson si akhe mata chipi ko vangpo. Kedam ke nangli koson nung etong atilu ponden ma theklong le dolo sial ason si kapji la ko bang. Kali ma lok di. Lason sai dilo. Anke la rong asor chohai ni ma jakong ave ma de latum long bang thong. Hat bui ti ba chingching le kat. Anke laso arong ke ahok pensi jakong pensi ke chedan lok lo seta lason ke mo arnisi ke pilok lo. Oi pulo de arnisi plung ya. Duai helo sulo. Lasi ne pui bang ke dak ke jakong sengi pulo de pine gate kim chot. Welcome to Karbi Anglong pa gate ekdom somar pame pen la gate pen le protection kali di kamali. Ne bang ke ta patta sota pinoi council atum ta di. Patta sota kopi ma isi system ako lapu ma ke pi thekthe lo bang ta. Non amat itum jo council hon na koi nula. Council hon na khali isi bang la bang ke lalo de Nagaland border asor longle jor di patta piri pu bang kalilo. Patta bang ke pi nangpo seta identify pakka nangji lata ne pi pangtar patta heno lata. Patta keron rat po ahormu kali, lake le non son nangthin chepalangno te, chepalangno dang. Ta Karbi aphan nangthin chepalangno chor man. Mane belek belek akhei atum aphan abangke ako backdoor pen patta pidet puyat abang nelitum ta arju longle nangpo. Lasi pulo mati pini arni ke jongsi laso kechokche si dambom lang pulo dak ke arleng ithe ta aman avelo, arlengso ta aman avelo. Jongsi nangchinidet arni ma je nang ta kanghu aso chot pulo hala kanghu aso respect si rat ta nangpichotpo nang ta. A respect abang nang kachikrong ke malik, akam keklem nang chonghu aso. Neli kopusi nang malik arat, nangphan nang aman nang aguru man nangpipo. Lasi son alongle dalali atum do, 90% nelitum Karbi alongle dalali atum do. Lapen kaprek kaprek akhei ta do de. Solom Nepali akhei ta solom longle dalali dopik. Bihari akhei ta solom longle dalali dopik. Bengali akhei ta solom longle dalali dopik. Neke akhei amen ta ningje-edunlo ti, athe kopima dalali pusi dalali lo. Abe amonit ta nangpaklang nai ta nang hisap unlo. Seta lahai ke mo apor nanglepo. Non amat ke longle dalal do-an ta Karagaon ke isi ajakong nanglut-etlo, nangseng-etlo, ladak abangke kachere si mi. Hereri, seta chere tu pule abang, ha, Bible verse along la do ma didi. Son athaksi, hereri seta chere tu. Itum abangke lalo ning chirui do pulote klemrap pen nangvang, ha. Karbi arong kepatir thuji, ningkan 200 pen akara rongpi arong kepatir thuji, pini arni Langtuk Chomangkan adim ta bang, kara aphan karhi adim ta bang, Phubonglong ahatot si dolo. Arong asor abangke aron barim chi-o-et pen, ne la dhorom alam seta chingki phun phun, chingki dak dak, chingki ak ak ta chok ilitum. Mane aron hini dolo mati lo teman dhorom. Mane ke along chu dolo, isi alam lo di. Amat ingke, laka keheno pule neli pudam kali di. Amat hala karkli kaphejo atum ta avedetlo, kurusar ta avedetlo, arong ta pusi. Hala mo pen pubom ma Chojun Chomangkan lahai adim karhi adim anta keroi khaji a-system ta avedetlo, abang avedetlo, amonit avedetlo. Aron barim ahormu ta odunlo saidelo, lasi ne pu abangke lahai problem an abangke alangtum amethang ta iphu athak rek jon ko-an si do ma ke methang si chinine mati. Arek nangpi abang do nang mati di. Son athaksi non abangke nelitum nanglitum pu chipu nangnelo, ilitum isivet pen klem nang. Hala kaprek kaprek aphan abangke klem nangne. Lapen an chomo avedet abang nangpunoi, neli hem asok seta neli methang agari along thapo nangpon. Non amat ke an nanglitum aning chepading ding chetha. Ahok alam lo, hem vang-oi, pini arni sang avedet, sok avedet, pine avedet. Ake-ong nangpi mo ave, seta neli kechovek arang tik pen seta neli nangche-olai dunsi neli nangpidunji. Non amat la don ingkoi kereng detji ke lake le chetha nang, ningkan isi sang idon don la-an pulote chesa ma. Hala LAMPS atum le sang nangron re pu sai ilitum chirung dana. Kara asor aphan ningkan isi ke sang netum ahin pen free. Sitame ne pu abangke longle kejor along abang non ma jor nangne, lapen jor-i thai ta avelo, kara asor abang la abangke ne chinile he. Ove kethom phli si pu jorlo. Sitame komane mane si non aphi an abang nangpathulo. Mane akhilari andar si mepdun choklo. Arong abang ning chepabiri noi. Athe nanglitum det kali, hala neli dobom arong ta. Hala dak lason lo obostha ke. Hala anta par-etlo ti, non abangke. Dak Dimapur pen 20 kilometer, 30 kilometer anon. Puta hatoka ha hidipi palelo. Avelo puta keroi khai abang avelo. Kachikrong ke bari bari agari si vek naman ta, ayo ne ta lason, ne ta lason. Ili hijan abang nangchohai unji. Neliphan tame nangtheri. Nangphan chiklo jonthom pelo nang-iri lok pu message nangitabi he. Nangphan chiklo jonthom pelo nang-iri lok, nangli nasi dolo, nangliphan nangchetong longle. Oh, sonji. Sitame la-an abangke hala nangther atum ta chinine. Je la-an kaphere abang pulote la-an klem ta klem thulu ilitum.